Nou al fer enn deser ar maniok, enn gato ouswa enn poudinn. Get mo teknik. Get kouma mo plis mo maniok, mwa. Bien sinp, mo pa pran boukou letan pou plis sa. Tak, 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 tak. Mo travay fer tak, tak, li mem. Ala, mo maniok inn preske fini plise. Nou bizin aste maniok koumsa, maniok seki dile, 20 roupi vande dan bazar sa maniok la. Ala, ou li la. Get li la, mo fini plis mo maniok, li bien blan andan, aster nou al rap li. Rap li, linportan se rape, se zot kav met li kraze dan zot Moulinex, ek li pou kraz bien vit. Dakor? Ek ler zot aste maniok, mo pou donn zot enn ti tips, zot aste bann gro maniok, bann tipti la pa pou ase, tipti la, li pa ase bon. Bann gro, la mo pe servi enn maniok ver enn valer 1 liv, 1 liv edmi la. Dakor? E la, mo preske fini rap li. Get li bien. Get komie maniok mo rape. Nou met li dan nou Moulinex, nou al kraz li. Zot met li, zot met enn ti delo pou ki li kav kraze. Al kraze. Ala, mo maniok inn preske fini kraze. Maniok la, zot pou gagn enn konsistans koumsa la, ase la. Ler nou fini kraze. Lerla zot met enn tipe lavani ladan. Zot met de kouyer lavani. De ti kouyer, hein. Bon, bat li bien, clockwise mem. Zot met 5 kouyer dile pou 1 liv maniok, 1 liv edmi mo pran maniok, 5 kouyer. Lerla zot met 2 a 3 kouyer disik. La, li pou ase la. La, bann kamarad seki pa gagn li dou, zot kav goute, e zot kav azoute ankor. Pou mwa, 3 ase la. Aster nou al bat li. Samem nou pou mete la, hein. Get li la, mo preske fini bate. Lerla, dernie step, zot met enn tigit disel. Get komie tigit la. Enn tigit mem. Sa disel la, nou pou met li pou li balans gou la andan. Ek li pou fer maniok la vinn enn bon konsistans ler li pou kwi. Toultan ler zot bate, zot bat clockwise bien, hein. Dakor? Bate mem clockwise. La, li, mo lapat inn fini pare, get kouma li vini. Enpe delo, delo, koumsa. Ki nou pou al fer li? Nou pou al steam li aster. Avan zot al steam li, pran li, gout li. Kav goute la, hein. Gout li, gete si gou la bon. Wi, mo trouv li korek mwa. Pou mo gou, mo trouv li korek. Nou al steam li. Seki pena steamer lakaz, zot kav servi mo teknik. Pran zot maniok, met li dan enn deksi. Maniok la, li enpe boukou la, parski mo pe fer li, mo pou fer li an de morso. Savedir zot fer li dan enn fonder de, ala, otan. Ase la. Fer li plat partou. E sa tigit la inn reste, sa mo pou refer, ler sa inn fini. Zot pran enn gro deksi, zot fini met lamwatie delo ladan. Preske lamwatie. La zot pran sa deksi ki ena maniok la, zot poz li ladan. Zot gete bien si li pe flote. Si li pe flote, savedir tou korek. Zot ouver zot gaz otan for. Lerla, zot nek ena pou pran enn, savedir kouvertir gro deksi la, zot poz li lor la. La, li pou travay avek steam. Seki zot fer, zot pran enn gro resipian ena kot zot, poz li ladan, seki lour, lor deksi la pou ki li pa sote. Zot les li steam 25 minit. Get zot mont bien la. Zot bizin fer de sort ki zot resipian li bien ferme, hein. Ok? Ale, 25 minit, nou gete kouma li vini la. Samem lapat la, li pe steam laba, mo pou fer, mo la, mo pou pran enn kantite, mo pou ranpli li dan sa moul la, mo pou met li dan four. Nou pou al gete dan four kouma li vini, avek dan steam kouma li vini. Ala, mo fini organiz li, aster nou met dan four, 200 degre pandan 25 minit. Ferm li. Bon, sa zot pa zete, zot met li, zot fer enn trou dan zot later, zot met li ladan, zot kouver li apre. Sa, li pou les later la gagn ankor potasiom, ek li pou bon, zot later pou vinn ankor pli fertil, zot legim kav pous pli bien. Tou bann lapo maniok, tousala, se bann bon fertilizan pou later sa. Kouver li bien. Apre 25 minit de kwison, get mo muffin maniok, kouma li vini. Kouver, pe ankor kwi la. Preske fini kwi. Get kouma li pe steam la, li pe bien steam. Dak, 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 mo met li dan sa dife la mem, for mem li pe ale mem. Bon, aster nou al dekouver li. Nou 25 minit inn fini ar steam. Ouver sa. Get mo soz inn fer ting laba. Mo four. Ala. Get kouma li vini. La, seki mo pou fer, mo pou tir sa la, mo met li refrwadi. La, zot les li refrwadi, gete kouma li vini, li vinn bien dir la. Lerla, nou pou met li o frizider pandan enn nwit. Fini bien refrwadi, get bien. Ala, li bien dir la. Aster, mo pou met li dan frizider. Ferme, demin gramatin nou get li. Get mo muffin maniok kouma inn vini. Mem lapat, get li, bien gonfle, bien gonfle. Hein? Lematin, mo'nn tir li, li bien fre aster. Bien dir. Nou koup li. Mwa, mo koup li an long, long. Get la, mo'nn fini trans tou. Aster, zot trans li an koumsa, an koumsa, an koumsa. E la, zot pran enn fourset, zot rise, epi anba, milie la, zot tire. E la. Get bien, get so texture bien. Bien, bien dir. Li enn breakfast bien sinp, avek enn tas dite. To kapav fer sa breakfast la, donn to madam manze. Bon, la, mo pou gout enn kou sa muffin la. Get muffin la so andan, kas li. Get bien, li bien kwi. Vwala. Bien bon. Ek lapat la, to'nn konpran. Mem lapat, me li vinn diferan gou. Sa se mo poudinn. Normalman, zot kapav met koko ladan zot, li vinn pli bon. Zordi, nou fer li orizinal. Mo gout li enn kou. Wi, ena so gou inpe diferan. Enn tipe, kouma to manze, li kol kole, me selman li top. Esey donn to madam, swa to 35, enn demann sirpriz koumsa, enn breakfast 5 etwal, to mem to kapav fer li ek maniok, bann 20 roupi. 20 roupi enn liv, to kapav manz enn semenn, bann zenn. Mo pa aste dipin mwa. Mo organiz bann ti zafer koumsa, enn semenn dan 20 roupi, de dimoun pe manze, li bien sinp. Keep like nou, keep follow nou, si to kontan, kontigne avek mwa, mwa se Petit Danish le Grand Groupe, mo trouv twa dan mo lot video. Bye bye.